Siis kui me rääkisime tsirkusest, siis olete lugenud uudist Jefimovist, et nüüd pakkus tuumapommi Eestile soetada. Kas üldse sellised inimesed, kes siia tulevad, no ma tuletan meelde, et Jefimov on noh, poliitiline põgenik, ütleme Venemaalt ja Eesti võttis lahkelt teda endale siis varju alla, aga siis nüüd hakkas nüüd tuumapommi Eestile pakkuma ja igasuguseid nüüd huvitavaid asju, mille eest ennalused teda Venemaalt siis välja aeti ka. No, tegelikult on väga tore, et Eestisse tulevad sellised huvitavad tegelased. No, meile kõigile, kes siin elab Eestisse, näitab ainult seda, et no, ükski inimene terve mõistuse juures no, mitte kunagi ei tule Eestisse elama. No, see, kes on sündinud, sellega on nagu kõik selge. Aga see, kes on kusagil teisel pool maakera või kuskil üle piiri sündinud, üles kasvanud ja nüüd tuleb Eestisse elama, no, ta peab olema täitsa tohoh. Et... No miks? Ei, no kui ta ei tule nagu perekonna juurde või naise juurde või ma ei tea, et tal ei no, ole... No kas meie on nii halba riik? Minu meelest on väga hea, väga ilus maa ka. No, ma vaatan konkreetseid inimesi. Ma käin koeraga jalutamas kesklinnas ja üsna tihti näen mingit seltskonda seal Vene saatkonna vastas. Midagi nad seal protestivad, karjuvad. Ja kogu aeg samad inimesed. Kogu aeg samad inimesed ja umbes sellest grupist. Tekib kogu aeg hea mõte. Noh, ma ei tea, kui hea ta on, aga seal vastas on majas ma ka kohvik. Et sinna kohvikuse peaks looma Tallinna psühhiaatri aigla osakond, et siis need inimesed saaksid seal otse palatist ja siis nad ei pea külmetama, siis otse palatist saavad seal no samas see on demokraatia ikka. Ei no, ma ei noota, aga no, hoolitseme siis nende inimeste eest, et paneme siis paar sanitari sinna juurde. No, politseinik kogu aeg seisavad seal. Aata, no, paar sanitari veri juurde. Aga mind huvitab tegelikult selle probleemi teine vaatenurk. No veel tulevad, vaat see näitaja...